Даниил Белов зачётлы дасяське. Кӧня ке секунд куспын автоматэз сэртыны-бичаны кулэ. Пияш кадет корпусэ таяз аре сӥзьыл вуиз. Дышетскыны пырыны секыт ке но вал, али татын тодон-валан басьтэмезлы шумпотэ. Улонын капчигес луоз, шуэ Даниил. Физический подготовка золгес, и дышетыны но золгес, кызьы шуод, золгес, тросгес визь басьтӥськод. Огшоры школаын сыӵе ӧвӧл, огшоры. Татын дышетӥсьёс но юртто, тани спортэн но татын туж каньыл. Мынам огшоры школаын ветлоно вал мукет деревне тренерен, а татын хоть кыӵе секция, мын туж трос секциос татын. Зэм но, пияшъёслы пӧртэм луонлыкъёс вань асьсэды юнматыны. Нош кадетъёслэсь школазэс йылпумъяса, уноез мукет интыосын ожгар ӧнерлы дышетсконзэс азьланьто. Поступают как в военные вузы, так и в гражданские вузы. Вот выпуск этого года, 2013 года, 18 выпускников у нас получили аттестаты. Из них 14 человек продолжают обучение в высших учебных заведениях, то есть практически 80%. Ӵуказе кадетъёсты дышетонъя корпуслы 13 ар тырме. Таяз аре дышетскыны пырем пиналъёс клятва сётозы. Товарищ капитан, лейтенант, за время моего дежурства происшествий не случилось. Дежурный проводит старший кадет Гзилов. Вольно! Вольно! Таяз аре кадет корпусэз бадӟым воштӥськонъёс витё. Шумпотымон, туэ солэн инлыкез будӥз. Воткаысь кадетъёсты дышетонъя корпус Приволжск федерал округлэн луиз. Туннэ дышетсконниын тупатон ужъёс кутско. 300 интылы кӧлан корпус лэсьтозы, выльдӥськозы кабинетъёс, усьтозы эшшо одӥг компьютер класс. Мы получили 15 макетов автомата Калашникова буквально недавно. Вот, начали поступать уже по спасательному делу к нам оборудование. То есть вот это спасательные жилеты мы получили, спасательные круги. Вот, как бы чувствуется поддержка. Озьы ик татын бассейн пуктэмын луоз, бадӟым спортзал, бызьылон сюресъёс. Вераны кулэ, кадетъёс сяна, спортэн эшъяськыны быгатозы Воткинскысь вань мылкыд карисьёс. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.